Les réparties de Nina se composent de 27 quatrains en octosyllabes, c'est-à-dire 8, et tétrasyllabes, c'est-à-dire 4. Les réparties de Nina sont d'abord intitulées « Ce qui retient Nina ». C'est le récit fantasmé, au conditionnel, d'une invitation au voyage amoureux et sensuel, mais cette fois à deux et non plus en solitaire comme c'était le cas dans Sensation. Mais on notera que la répartition de la parole dans le dialogue est déséquilibrée entre le poète et Nina. Cela contredit d'ailleurs ironiquement le titre. Toutefois, la dernière répartie de Nina, et mon bureau, par son prosaïsme, fait effondrer tous les rêves. Ainsi, la séduction s'achève sur un échec. Ses désirs adolescents sont donc analysés par le jeune Rimbaud, qui n'a pas encore 16 ans, avec une distance ironique et parodique. Il détourne en fait les codes de la poésie amoureuse. Parce que, en effet, au bout de 14 strophes, le ton change radicalement et laisse place au sarcasme et à la plaisanterie presque enfantine. Et, tout là-bas, une vache fientera, fière à chaque pas. Les réparties de Nina. Lui. Ta poitrine sur ma poitrine, hein, nous irions, ayant de l'air plein la narine, aux frais rayons du bon matin bleu qui vous baigne du vin de jour, quand tout le bois frissonnant saigne, muet d'amour. De chaque branche, gouttes vertes, des bourgeons clairs, on sent dans les choses ouvertes frémir des chairs. Tu plongerais dans la luzerne ton blanc peignoir, rosant à l'air ce bleu qui cerne ton grand œil noir. Amoureuse de la campagne, semant partout comme une mousse de champagne ton rire fou. Riant à moi, brutale d'ivresse qui te prendrait comme cela, la belle tresse, oh, qui boirait ton goût de framboise et de fraise. Ô chair de fleurs, riant au vent vif qui te baise comme un voleur, au rose églantier qui t'embête aimablement, riant surtout, aux folles têtes, à ton amant. 17 ans, tu seras heureuse, ô les grands prés, la grande campagne amoureuse. Dis, viens plus près. Ta poitrine sur ma poitrine, mêlant nos voix, lent, nous gagnerions la ravine, puis les grands bois. Puis, comme une petite morte, le cœur pâmé, tu me dirais que je te porte, l'œil mi-fermé. Je te porterai, palpitante dans le sentier. L'oiseau filerait son andante au noisetier. Je te parlerai dans ta bouche. J'irai, pressant ton corps comme une enfant qu'on couche ivre du sang qui coule, bleu sous ta peau blanche au ton rosé. Et, te parlant la langue franche, tiens, que tu sais, nos grands bois sentiraient la sève, et le soleil sablerait d'or fin leurs grands rêves verts et vermeils. Le soir, nous reprendrons la route blanche qui court, flânant comme un troupeau qui broute tout alentour. Les bons vergers à l'herbe bleue, aux pommiers tors, comme on les sent toute une lieue leur parfum fort. Nous regagnerions le village au ciel mi-noir, et ça sentira le laitage dans l'air du soir. Ça sentira l'étable, pleine de fumier chaud, pleine d'un lent rythme d'haleine et de grands dos, blanchissant sous quelques lumières. Et, tout là-bas, une vache fientera, fière à chaque pas. Les lunettes de la grand-mère et son nez long dans son micelle, le pot de bière, cerclé de plomb, moussant entre les larges pipes qui crânement fument, les effroyables lippes qui, tout fumant, happent le jambon aux fourchettes tant et tant et plus, le feu qui éclaire les couchettes et les bahuts, les fesses luisantes et grasses d'un gros enfant qui fourre, à genoux, dans les tasses son museau blanc, frôlé par un mufle qui gronde d'un ton gentil, et pour lèche la face ronde du cher petit. Noir, rogue, au bord de sa chaise, affreux profil, une vieille devant la braise qui fait du fil. Que de choses verrons-nous, chers, dans ces taudis, quand la flamme illumine clair les carreaux gris. Puis, petite et toute nichée dans les lilas, noirs et frais, la vitre cachée qui rit là-bas. Tu viendras, je t'aime, ce sera beau. Tu viendras, n'est-ce pas? Et même... elle. Et mon bureau?